Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ыр ир пултӑр, хаклӑ куракансем. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле паян эпир Дмитрий Вериялов тата Мария Шагарова. Лайӑх та ырӑ кӑмӑл-туйӑмпа черетлӗ эрнене тата куна Чӑваш наци телекуравӗпе пӗрле кӗтсе илме йыхравлатпӑр. Паянхи ир уйрӑм ир тесе палӑртас килет. Ма тесессӗн чунра та канӑҫлӑх хуҫаланать, ир-ирех урамра та сарӑ хӗвелӗ ӑшӑтас тӗллевпе пӑхнӑ евӗрех йӑл кулса пӑхать темелле пулӗ. Ҫавӑнпа та сире пурне те хӗвеллӗ кӑмӑллӑ ҫурхи ир сунатпӑр. Хаклӑ телекураканӑмӑрсем, кашни ире пирӗнпе пӗрле пуҫласа лайӑх кӑмӑл-туйӑма вӑратма ан манӑр. Тата тепӗр савӑнӑҫлӑ хыпар пурне те савӑнтармалла ман шутпа. Ҫак тунти кун вӑл вӑрӑм канмалли кунсем пуҫланиччен юлашки ӗҫ тунти кунӗ тесе калама пулать. Ҫавӑнпа та юлташсем савӑнмалла ман шутпа, кӑмӑл ҫӗкленмелле сирӗн ҫакӑн пирки. Саламлатпӑр сире чӑнах та пурне те. Тунти кун пуҫланнӑ ятпа, ҫӗнӗ ӗҫ пуҫланнӑ ятпа тата ир пулсан кӑларӑм пуҫланнӑ ятпа. Тӗрӗс палӑртрӑн, Дима, чӑнласах та эпир ҫак эрнере ака уйӑхне хисеплӗ телекуракансемпе пӗрле вӗҫлетпӗр. Вара ҫу уйӑхне лайӑх кӑмӑлпа кӗтсе илетпӗр. Яланах ӗҫе тӗплӗ тӑвас тесе, ҫу тапхӑрне тухӑҫлӑн ирттерсе ярас тесе тӑрӑшӑпӑр пӗрле тусӑмӑрсем. Ахальтен мар ӗнтӗ эпир паян хӑйне евӗрлӗ уйрӑм ир тесе палӑртрӑмӑр. Чӑнах та тусӑмӑрсем уяв хыҫҫӑн уяв темелле пулӗ. Ӗнер, сӑмахран, ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче пур чӑваш халӑхӗшӗн те хӑйне евӗрлӗ, кӑмӑллӑ, тахҫантанпах кӗтнӗ чӑваш чӗлхи кунӗ пулчӗ. Ҫак куна ӗнтӗ тӗрлӗ районта, тӗрлӗ поселенире сумлӑн ирттереҫҫӗ тесе палӑртмалла. Пирӗн Шупашкарти Тӗп хулара, паллах та, тӗрлӗ-тӗрлӗ вырӑнсенче культура шайӗнчи мероприятисем иртеҫҫӗ. Сӑмахран, наци библиотеки умӗнче Иван Яковлевич Яковлев палӑкӗ умӗнче яланах чыслӑ та сумлӑ ҫынсем пухӑнса чечексем хураҫҫӗ. Ҫитӗнекен ӑрӑва тӑван чӗлхе паха чӗлхе пулнине, атте-анне чӗлхине кулленех тӗпчемеллине, вӗренмеллине тата тепӗр хут ҫирӗплетеҫҫӗ темелле пулӗ. Унсӑр пуҫне ӗнер тата православи тӗнне ӗненекенсемшӗн кӑчкӑ уявӗ пулчӗ. Нумайӑшӗ куртӑр пуль ӗнтӗ, иртен-ҫӳренсем аллисенче кӑчкӑ тытнӑ. Вӗсем пичӗ ҫинче тӗлӗнмелле ӑшӑ, лайӑх кӑмӑл-туйӑм хуҫаланни ҫырӑннӑ темелле пулӗ. Унсӑр пуҫне пирӗн Чӑваш наци телевидение куракансем пӗлеҫҫӗ пулӗ, Чӑваш наци телерадиокомпанийӗ Чӑваш Ен телекуравӗсӗр пуҫне тата икӗ радиостанципе итлекенсене савӑнтарать. Ӗнер шӑпах та Чӑваш наци радиовӗ хӑй 12 ҫул тултарнине паллӑ турӗ. Апла пулсассӑн ҫакӑн пек сумлӑ уявсем хыҫҫӑн паянхи кун мӗнпе тӗлӗнтерет-ши тесе хамӑра хамӑр ыйту парас килет, Дима. Чӑнах та ҫакӑн пирки тӗплӗнрех пӗлмелле пирӗн юлташсем паллашӑр тархасшӑн пирӗн кунран-кун кӑларӑмпа. Радиаци инкекӗсене пула шар курнисене асӑнмалли кун. Халӑхсем хушшинчи шайра ӑс-тӑн харпӑрлӑхӗн кунӗ. Тутарстанра паян тӑван чӗлхе кунӗ. Марий Элта вара халӑх паттӑрӗсен уявӗ. Ӗнтӗ 893 ҫулта императорӑн пысӑк театр артисчӗсем Мускаври дворянсен пухӑвӗн залӗнче Клиновский композитор илемлетнӗ чӑваш халӑхӗн туй юррине шӑрантарнӑ. 1984 ҫулта Чӑваш Республикин ҫамрӑксен театрне Халӑхсен туслӑхӗн орденӗпе чысланӑ. 1997 ҫулта Чӑваш Енре ҫамрӑксен эсперанто чӗлхин ассоциацийӗ йӗркеленнӗ. Чӗмпӗр облаҫӗнчи Чӑнлӑ тӑрӑхӗнчи Вӑта Тимӗрҫенте 1904 ҫулта ӑсчах-металлург, хими ӑслӑлӑхӗсен тухтӑрӗ Иван Корнилов профессор ҫуралнӑ. Элӗк тӑрӑхӗнчи Мӑн Тукташра 1928 ҫулта ҫыравҫӑ, тӑлмачӑ, журналист Аркадий Малов кун ҫути курнӑ. Элӗк тӑрӑхӗнчи Пиҫенерте 1951 ҫулта ӑсчах-химик, хими ӑслӑхӗсен тухтӑрӗ, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ изобретателӗ Юрий Митрасов профессор ҫуралнӑ. Патӑрьел тӑрӑхӗнчи Ҫӗнӗ Ахпӳртре 1960 ҫулта ял хуҫалӑх ӑслӑлӑхӗсен тухтӑрӗ, Чӑваш Республикин вӗрентӗвӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Раҫҫейри агропромышленноҫ комплексӗн хисеплӗ ӗҫченӗ Александр Шилов профессор кун ҫути курнӑ. Ахӑртнех кунран-кун рубрикӑна эсир, тусӑмӑрсем, паян ӗмӗр асра юлакан пулӑмсемпе пуянлататӑр пулӗ тетпӗр. Пуянлатмалла пултӑрччӗ те, паян кӑна мар, кашни кун сирӗн тухӑҫлӑ та ӑнӑҫлӑ иртсе пытӑр. Юлташсем аса илтеретпӗр сире, эсир пирӗнпе, пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑн урлӑ ҫыхӑну тытма пултаратӑр. Яланах кӗтетпӗр эпир сире пирӗн ушкӑнра. Паян та акӑ сирӗн комментарисене кӗтетпӗр эпир сирӗн шухӑшсене кӗтетпӗр. Паян тӗплӗнрех сирӗнпе ҫак кун пирки, ҫак ӗҫ эрне пирки калаҫасшӑн. Ҫавӑнпа та юлташсем эсир ҫӗнӗ ӗҫ эрнине мӗнле кӑмӑл-туйӑмпа пуҫлатӑр, ҫакӑн пирки ҫырса хӑварӑр тата яланах планланӑ ӗҫе вӑхӑтра пурнӑҫлатӑр-и эсир? Сӳрӗк кӑмӑлпа ире пуҫлакансене мӗн сӗнетӗр эсир? Аса илтеретпӗр, чи лайӑх комментари ҫырса хӑварнӑ ҫынсене пӗр пӗчӗк парне парнелетпӗр ҫапла? Ҫапла кӑмӑллӑ парне тесе палӑртас килет. Вырӑс драма театрне ҫитсе унта кӑтартакан спектакльпе киленмешкӗн тӳлевсӗр билет паянхи ирхи тӑрие чи пултаруллӑ чӑваш телекураканне ҫакланӗ тесе палӑртас килет пирӗн. Ман шутпа ҫак тунтикуна пур телекуракан кӗтнӗ тесессӗн те йӑнӑш мар пулӗ. Ытти тунтикунсене аплах мар пулӗ, ҫапах та кӑна питӗ-питӗ кӗтрӗҫ пулӗ. Хӑвӑртрах ака уйӑхне вӗҫлесе ҫу уйӑхне кӗтсе илес килет пулӗ. Вӑрӑм кану кунӗсемпе, ман шутпа, юлташсемпе, тӑвансемпе, ҫемьепе киленес килет пулӗ тетӗп. Ҫавӑнпа та ҫак кӑсӑклӑ темӑна эсир пирӗнпе пӗрле шӗкӗлчессе Ир-ирех сӳтсе явасса шанатпӑр. Аса илтеретпӗр, эпир телекураканӑмӑрсем сирӗнпе тӳрремӗн ВКонтакте социаллӑ сетьре Чӑваш наци телевиденийӗн ушкӑнӗнче юлашки пост айӗнче ҫыхӑну тытатпӑр. Хӑвӑр шухӑшӑра ҫырса хӑварма ан ӳркенӗр. Ир-ирех ваттине те вӗттине те сума суса Денис Антипов «Ҫурхи хӗвел» юрӑ парнелет. Ҫак юрӑ шӑраннӑ хушӑра ирхи зарядка тума та, лайӑх кӑмӑла хӑвӑрпа пӗрле вӑратма та, паянхи куна тухӑҫлӑ ирттерсе яма ума тӗллев лартма та ан манӑр. Чи кирли, паллах та, юрӑ шӑраннӑ хушӑра пирӗнпе ҫыхӑнма та ӗлкӗрӗр. Ҫурхи хӗвелӗ ӑшшӑнах пӑхсассӑн илем кӳрет вӑл пӗтӗм таврана. Тӑвансемпе пӗрле пуҫтарӑнсассӑн юрлас килет тулли кӑмӑлпа. Тӑвансемпе пӗрле пуҫтарӑнсассӑн юрлас килет тулли кӑмӑлпа. Тус-тӑванпа ялан пӗрле пулсассӑн ҫавра сӗтел йӗри-тавра ларсан янра вут-купӑса алла тытсассӑн кӗрекере юрлар-ха савӑнса. Янра вут-купӑса алла тытсассӑн кӗрекере юрлар-ха савӑнса. Е-хо-хо! Хыҫалтисемпе пӗрле. Е-хо! Кунсем иртеҫҫӗ, вӑхӑчӗ шӑвать-ҫке ҫак ҫӗр ҫинче эпир хӑнара. Чуна уҫса тӑванпа калаҫасчӗ, йӑл-йӑл кулса куҫран куҫа пӑхса. Чуна уҫса тӑванпа калаҫасчӗ, йӑл-йӑл кулса куҫран куҫа пӑхса. Тӑвансемпе пӗрле пуҫтарӑнсассӑн юрлас килет тулли кӑмӑлпа. Янра вут купӑса алла тытсассӑн кӗрекере ташлар савӑнса. Янра вут купӑса алла тытсассӑн кӗрекере ташлар савӑнса. Пурте пӗрле алӑсене ҫӳрерӗ ҫӗклесе тӑнмӑрсем. Тӑвансемпе пӗрле пуҫтарӑнсассӑн юрлас килет тулли кӑмӑлпа. Тӑвансемпе пӗрле пуҫтарӑнсассӑн юрлас килет тулли кӑмӑлпа. Юрлас килет тулли кӑмӑлпа. Юрлас килет тулли кӑмӑлпа. Тепӗр хут ырӑ ир сунатпӑр пурне те юлташсем. Тата аса илтеретпӗр, сирӗн комментарисене эпир пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра кӗтетпӗр. Ҫавӑнпа та халех вуласа пама хатӗр. Сирӗн шухӑшӑрсене аса илтеретпӗр. Паян эпир ҫӗнӗ эрне пирки, ӗҫ пирки, тунти кун пирки калаҫатпӑр. Эсир ҫӗнӗ ӗҫ эрне мӗнле кӑмӑл-туйӑмпа пуҫлатӑр. Тата ытти ыйтусем те, кӑсӑклӑ ыйтусем пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑна кӗрсе вулӑр тата хуравлӑ ҫырса хӑварӑр. Светлана Храмова ҫырса хӑварнӑ Сава Маша тата Дима тет эрнекун ҫитсен чӑтмасӑррӑн канмалли кунсене кӗтетӗп тет. Мӗншӗн тесен ӑна ҫемьепе ытларах ирттеретӗп. Ҫемье вӑл пурнӑҫ тӗрекӗ. Кашниех тимлӗх уйӑрма, пӗрле пулма тӑрӑшмалла, юратмалла, пулӑшмалла. Тунти куна та лайӑх кӑмӑлпах кӗтсе илетӗп тет. Ҫак кун пулнишӗн савӑнатӑп, мӗншӗн тесен пурнӑҫ малалла каять пек. Пирӗн те унпа тан пымалла тата юратнӑ ӗҫ ачасем кӗтеҫҫӗ. Чӑнах та килӗшетпӗр сирӗнпе, Светлана, тунти кун вӑл ҫӗнӗ пурнӑҫ тапхӑрӗ пек туйӑнать. Ҫавӑнпа та тӗрӗс ҫыратӑр эсир. Тата Светлана ҫырать Машӑпа Димӑна тата сенкер экран умӗнче ларакансене манӑн ҫак сӑвӑ йӗркисене парнелес килет тет. Ман юратнӑ тусӑмсем, ытарайми ҫыннӑмсем, ырӑ кун сире сунатӑп, ӑшӑ кулӑ парнелетӗп, ҫӗнӗ кунпа савӑнар, ҫирӗп сывлӑхлӑ пулар тет Светлана. Тавах сире ҫакӑн пек хитре сӑвӑ ҫырса хӑварнӑшӑн. Ир-ирех ҫакӑн пек сӑвӑ ҫаврӑмӗсем хӑлхана кӗрсессӗн е куҫ умне тӗл пулсассӑн пурӑнас килет, пурне те ырӑ тӑвас килет, юратас килет. Тавах сире, Светлана. Тунтӑ кун йывӑр кун тесе калаҫҫӗ. Дима, эсӗ те илтнӗ пулӗ-ха ҫакӑн пек каланине. Эпӗ пӗр енчен пӑхсассӑн ҫак каларӑшпа питӗ килӗшетӗп тесе палӑртас килет. Ма тесессӗн, хама илес пулсассӑн уйрӑммӑнах эпӗ эрнелӗх план ҫыратӑп тунтӑ кун. Тунтӑкун, ытларикун, юнкун, эрнен пӗрремӗш пайӗнче вара ҫак ӗҫсене ытларах туса вӗҫлеме тӑрӑшатӑп. Ытти кунӗсенчен те, мӗнле каламалла, кӑштах канатӑп темелле пулӗ. Вӑт манӑн кун йӗрки, пурнӑҫ ҫавнашкал эрнесерен ҫӗнӗ тапхӑрпа пуҫланса вӗҫленсе пырать тесе палӑртас килет. Малаллах сӑмаха тӑснӑ май Алина Михайловна Николаеван ҫав тери хӑйне евӗрлӗ кӑмӑллӑ сӑввипе те паллаштарас килет. Салам сире, Маша тата Дима тенӗ. Салам сире те. Тунтӑ кун, кӑшт йывӑр кун. Анчах ӗҫ кӗтни саккун. Кану кунӗсем хыҫра, ӗҫ кӗтет пире умра. Ӗҫ планлани вӑл аван, пурнӑҫлама ҫеҫ ан ман. Тӗрлӗ предприятисем, заводсем, фабрикӑсем, шкулсемпеле садиксем, лавккасем, аптекӑсем кӗҫ пуҫлаҫ ӗҫе вӗсем. Сӳрӗк кӑмӑллӑ ҫынна сӗнӳ парам эп ҫапла. Алла ил те эс хӑвна, уттар ҫирӗп малалла. Эсӗ пӗл, ӗҫре сана ӗнӗ ӑнӑҫу кӗтет кӑна. Ӗҫтешӳсене вара савӑнтар йӑл-кулӑпа. Пӑх-ха куҫкӗски ҫине, кам пӑхать-ха сан ҫине? Ырӑ кӑмӑллӑ, чипер, сӑн пӑхни аван ҫав тер. Сӳрӗкленме вӑхӑт ҫук, тулли ирттерчӗ кун-ҫул. Эпӗ сӑмах илнӗ май салам ярам, юрать-и? Красноармейски районне, кӑмӑллӑ Кушар ялне, унти Нина аппана саламлатӑп уявпа. Ун паян ҫуралнӑ кун. Нина аппа савӑк пул. Иртрӗн 80-ран, пурӑн эс 100 ҫул таран. Ак камран вӗренмелле, унран тӗслӗх илмелле. Яланах чупать вӑр-вар, ун чӗри те шел кӑвар. Кахалланни ун пулман, ҫӗнӗ кунӗ – ҫӗнӗ план. Ҫӗнӗ ӗҫ эрнийӗпе саламлатӑп эп сире. Ҫурхи кун хавалӗпе салам ҫиттӗр ирпеле. Ҫак хавала эпир ҫак самантра кашни ҫемьене, кашни сенкер экран урлӑ валеҫетпӗр сирӗнпе пӗрле, Алина Михайловна, тав сире. Вӑхӑта вӑраха ямасӑр тата тепӗр шухӑшпа паллаштаратпӑр. Ҫакӑн пек шухӑш Лариса Петрова ҫырса хӑварнӑ ырӑ ир пултӑр пурне те тунти кунсем лайӑхах иртекенччӗ-ха тет. Хӑш чухне эрне йывӑр пуҫланни те пулкалать, анчах ытларах чухне тунти кун ӑнӑҫлӑ иртет пек. Ку вара пӗтӗм эрнене ҫапла ирттерме хавхалантарать. Чи кирли хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм. Паян ҫанталӑк та хӗвеллӗ, ҫавӑнпа пурне те ҫак куна эрнене ӑнӑҫлӑ ирттерме хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм сунатӑп. Лариса сирӗнпе те килӗшетпӗр, пӗр чӑнах та тунти кунсем ӑнӑҫлӑ иртекенччӗ-ха. Тата каласа хӑварас килет, Мария Эскаларӑн тунти кун йывӑр кун тесе. Ман шутпа ытлари кун тата йывӑртарах. Тунти кунран та мӗншӗн тесен, тунти кун умӗн икӗ канмалли кун, канса ӗлкӗретӗн икӗ кун хушшинче. Тунти кун вара ҫак икӗ кун, икӗ канмалли кун хушшинче пухӑнса ҫитнӗ ӗҫсене туса пӗтермелле веҫ. Тунти кун хыҫҫӑн пӗр каҫ хушшинче канса ӗлкӗрейместӗн, ытлари кун татах ӗҫлемелле. Ҫавӑнпа та ытлари кун тата та йывӑртарах ман шутпа. Чи кирли кашни куна пирӗн лайӑх кӑмӑл-туйӑмпа пуҫламалла. Вара эпир ҫак йывӑрлӑхсем ҫине куҫа хупӑпӑр тусӑмӑрсем. Зоя Яковлеван хуравӗпе, комментарийӗпе, шухӑшӗпе те паллаштарас тетӗп. Тӑван сӑмах халӑх хӑвачӗ. Ҫак ятпа паян Чӑваш чӗлхи кунӗнче Чӑваш патшалӑх культурӑпа ӳнер институчӗн халӑх пултарулӑх кафедрин ертӳҫи, Чӑваш наци конгресӗн культура комитечӗн пайташӗ Раиса Васильева конгресс хастарӗсемпе пӗрле йӗркеленӗ тӗнче шайӗнчи онлайн-конференци иртрӗ. Ҫакӑн пек тупӑшлӑ, пысӑк ӗҫ пирки те ир пулсан кӑларӑма тимлекенсене каласа кӑтартас килет. Ӑна, паллах, ҫак конференцие Чӑваш чӗлхи кунне халалларӗҫ. Йыхрава йышӑнса Америкӑри Пӗрлешӳллӗ Штатри Чӑваш ассоциаци ертӳҫи Надежда Сандеркина, Эстонири Таллинтан Ираида Захарова, Нарва хулинчен Лидия Григорьева, Питӗр хулинчи Валериан Гаврилов, Иркутск тӑрӑхӗнчи Юлташ автономи ертӳҫи Вероника Тимофеева, Тюмень хулинчен тӑван ассоциаци ертӳҫи Николай Герасимовпа унти хастарсем, ентеш ыркӑмӑллӑх фончӗ, Сургутри чӑвашсен туслӑх организацийӗ, Екатеринбургран Оксана Храмцова, Челябинскран Артемий Тельцов тата Чӑваш Енри вӗрентӳ институтӗнчен Анна Егорова, ытти хуласемпе ялсенче культурӑпа вӗрентӳ ӗҫӗнче тӑрӑшакансем хутшӑнчӗҫ. Вӗсем, паллах, иртнӗ тунтикуна ҫав тери лайӑх плансемпе кӗнӗ. Ҫакӑн пек плансемпе кӗни вӗсене ӗнерхи куна тухӑҫлӑ ирттерме пулӑшрӗ тетӗп. Ҫавӑнпа та сире ҫакӑн пек темӑна пуҫарнӑшӑн тав тӑватӑп тенӗ. Зоя Аркадьевна, эпир сире тав тӑватпӑр. Ҫакӑн пек тулли, кӑмӑллӑ тата пӗтӗм чӑваша пӗтӗҫтерекен хуравпа иререх паллаштарнӑшӑн тата тӗрлӗ регионти, тӗрлӗ ҫӗршыври чӑвашсем иртнӗ тунтикуна епле пуҫланине каласа кӑтартнӑшӑн. Тата тепӗр комментарий, ак ҫакӑн пек тулли хурав хыҫҫӑн чӑн-чӑн арҫын хуравӗ, чӑн-чӑн арҫын комментарийӗ Иван Дерюжин ҫырса хӑварнӑ «Салам» тет. Пӗрремӗшӗ тулли кӑмӑл-туйӑмпа, иккӗмӗшӗ вӑхӑтрах, виҫҫӗмӗшӗ кофе ӗҫмелле тесе ҫырса хӑварнӑ Иван Дерюжин чӑн-чӑн кӗскен спартанец пек ҫырса хӑварнӑ Иван. Килӗшетпӗр сирӗнпе, Ваня. Ҫапах та тав тӑватпӑр ире пирӗнпе пӗрле пуҫланӑшӑн. Альбина Юрату та иререх сенкер экран умӗнче ларнине палӑртнӑ. Салам пурне те. Юлашки вӑхӑтра маншӑн кашни ҫулталӑк пӗр ӗҫ кунӗ пек пулса тӑчӗ. Хӑть ахаль кун, хӑть канмалли кун пӗр черетпе ылмашӑнса пырать. Ара, эпӗ тивӗҫлӗ канура-ҫке. Ҫавна пулах кашни кун канмалли кун темелле пек те. Анчах та маншӑн кашни кун ӗҫ кунӗ. Ирхине ирех вӑранса каятӑп та тул ҫутӑлнине чӳречерен сӑнаса выртатӑп. Унтан хама-хам хистесе вырӑн ҫинчен тӑратӑп та пуҫланать вара маншӑн хӑйне евӗрлӗ кун ҫаврӑмӗ. Сӑвӑ ҫырмалла, калав хайламалла, вӗсене шухӑшӗпе пӗр килекен илемлӗ сӑнӳкерчӗк тупса интернета. хаҫата вырнаҫтармалла. Калаҫса татӑлнӑ ҫынпа тӗл пулса унран интервью илмелле. Унтан хут ҫинчи интервьюва компьютерти файла ҫырса вырнаҫтармалла. Ҫырнине тепӗр хут, ҫыннине тепӗр хут чӗнсе илмелле. Мӗн ҫырнине вулаттармалла. Ҫамрӑксен хаҫатне е Тӑван Ен хаҫата электрон почтӑпа ярса памалла. Унтан пичет ҫуртне тухсах чупмалла. Кун ҫути курнӑ хаҫатсене папкӑран илсе хам ҫырӑнтарнӑ туссене валеҫсе тухмалла. Кашни кун тенӗ пек ача пахчисене, шкулсене ачасемпе тӗл пулма васкамалла. Тата ытти те, тата ытти те. Паллах, пӗтӗмпех каласа пӗтерейместӗн. Кӑҫалхи пек пӗр чӑваш чӗлхи эрнинче те ӗҫлесе курман. Чӑваш ачисене тӑван ҫӗршыва, тӑван чӗлхене, тӑван йӑла-йӗркене юратмалли, хамӑрпа мӑнаҫмаллине вӗрентрӗм. Кашни кун 3-4 тӗлпулу ирттертӗм. Чӑваш Енӗн чылай кӗтесне ҫитрӗм. Пӗрре те пытармастӑп. Ҫулсем иртни сисӗнме пуҫларӗ. Самаях ывӑнтарать иккен. Ҫапах та тӑван чӗлхене юратни кулленех хӑват парса пырать. Анчах та чунра киленӳпе тӑнӑҫлӑх хуҫаланать. Ҫакӑ малалла чӑвашлӑхшӑн ӗҫлеме мана хавхалантарать те. Тӑван ҫӗршыва юрӑхлӑ, кирлӗ ӗҫ тӑватӑп. Хама мӗн астӑвасса яланах ҫапла пурӑннӑ эпӗ. Ачамсене те ҫавнах вӗрентнӗ. Паллах, кунта кун каҫипе мӗн-мӗн тунине веҫех ҫырса пӗтереймӗн. Радио итлекенсене те, телекуракансене те, мӗнпур чӑваш халӑхне тӑрӑшса ӗҫлеме сунатӑп. Ӗҫлекен ҫын яланах ҫак пурнӑҫра ӑнӑҫлӑ пулать. Хисепӗ те кунсеренех хутшӑнать. Усӑллӑ ӗҫ тусан вара чун савӑнать. Чун ҫырлахса ҫунатланнине ӗненӗр, нимӗн те ҫитеймест. Сывлӑхлӑ та телейлӗ пулӑр тусӑмӑрсем. Ҫак тунтикуна тӗрӗс пуҫлӑр тенӗ. Тав тӑватпӑр. Мӗн тери Иван Яковлевич Яковлев каланӑ халал евӗрех тӗрӗс сӑмахсем ҫырса хӑварнӑ эсир. Питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ сирӗн шухӑшпа паллаштармашкӑн ман шутпа ҫакӑн пек тӑван халӑхшӑн ӗмӗрӗ-ӗмӗрӗпе ӗҫлекен пултаруллӑ ҫынсен сӑмахӗ хыҫҫӑн пире Дима санпа калаҫса телекуракансене сӗнӳ-канаш пама йывӑртарах пулӗ. Сывлӑхлӑ пулар, кашни куна ир пулсан кӑларӑмпа пуҫлар тата Марта Зайцева репертуарӗнчи «Ҫепӗҫ туйӑм» юрӑпа киленер. Ун хыҫҫӑн тусӑмӑрсем пирӗн тӗпелти хӑнана хӑйне евӗрлӗ кӑмӑллӑ ыйтусем парса хавхалантарар. Эпир, шел пулин те, паянхи ир хӑйне евӗрлӗ шухӑш, комментари хӑваракансем хушшинче ҫӗнтерӳҫӗне палӑртаймарӑмӑр. Ма тесессӗн кашни телекураканӑн хуравӗ хӑйне евӗрлӗ. Ҫавӑнпа та ҫӗнтерӳҫӗне эпир пирӗн тӗпел хӑнине кӑсӑклӑ, кӑткӑс, хӑйне евӗр ыйту паракана парнелӗпӗр. Пирӗнпе пӗрлех пулар. Уйӑх кӗвӗленӗ ешӗл сукмакпа шуҫӑмччен утасчӗ тусӑм ман санпа. Ҫалтӑрсем теҫҫӗ юрату ҫеҫкире, пӗрле пулӑр теҫҫӗ ӗмӗр-ӗмӗре. Ҫалтӑрсем теҫҫӗ юрату ҫеҫкире, пӗрле пулӑр теҫҫӗ ӗмӗр-ӗмӗре. Юратса паллашрӑм эп сана курсан, канӑҫа ҫухатрӑм ҫав ҫурхи кунра. Ҫалтӑрсем теҫҫӗ юрату ҫеҫкире, пӗрле пулӑр теҫҫӗ ӗмӗр-ӗмӗре. Ҫалтӑрсем теҫҫӗ юрату ҫеҫкире, пӗрле пулӑр теҫҫӗ ӗмӗр-ӗмӗре. Ӑшшӑн калаҫасчӗ пӗр чӗлхе тупса, шӑпчӑк пек юрласчӗ ман сана савса. Ҫалтӑрсем теҫҫӗ юрату ҫеҫ. Сана. Эсӗ манӑн тусӑм, ҫухалми сана. Ҫӑлтӑрсем килеҫҫӗ, юрату ҫеҫ пире. Пӗрле пулӑр теҫҫӗ ӗмӗр-ӗмӗре. Ҫӑлтӑрсем килеҫҫӗ, юрату ҫеҫ пире. Пӗрле пулӑр теҫҫӗ ӗмӗр-ӗмӗре. Пӗрле пулӑр теҫҫӗ ӗмӗр-ӗмӗре. Ырӑ-ырӑ пултӑр тепӗр хут сире пурне те хаклӑ куракансем. Сирӗнпе ҫавӑн пекех ир пулсан кӑварӑм, ҫавӑн пекех сирӗнпе эпир Дмитрий Верьялов тата Мария Шагарова. Савӑк кӑмӑл-туйӑмпа ҫак куна, эрнене сире те пирӗнпе пӗрле пуҫлама йыхравлатпӑр. Хисеплӗ телекураканӑмӑрсем, эпир вара паянхи эрнене уйрӑммӑн тӗрӗс кирлӗ пек пуҫларӑмӑр. Хамӑрӑн хисеплӗ ӗҫтеше, тӗрӗссипе каласассӑн, ҫулталӑк пуҫланнӑранпа хамӑр тӗпеле йыхравлакан хӑнана чӗнтӗмӗр. Пирӗн тӗпелте паян тусӑмӑрсем, Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн хисеплӗ ӗҫтешӗ Ольга Элеме. Эсир ӑна пурте пӗлетӗр, эсир ӑна пурте паллатӑр. Ҫавӑнпа та паянхи кӑларӑм, паянхи калаҫу сирӗншӗн кӗтнӗ калаҫу пуласса шанатпӑр. Тӳрех Ольгӑна кӑтартиччен, унпа сывлӑх суниччен сире пӗчӗк ҫакӑн пек ӗҫ хушас килет. Эпир ир-ирех чи хӑйне евӗрлӗ кӑсӑклӑ ыйту паракан телекуракана парне парса хавхалантаратпӑр. Ольга Элемерен мӗн ыйтса пӗлес килет, эсир ВКонтакте социаллӑ сете кӗрсе юлашки пост айне хӑвӑр ыйтӑвӑрсене шӑрҫалама пултаратӑр. Оля, салам! Салам, Маша, салам, Дима. Хаклӑ телекуракансем, пурне те хӗрӳллӗ ӑшӑ салам, пурне те ырӑ ир сунатӑп. Ҫав тери кӑмӑллӑ сирӗн патра хӑнара пулма пысӑк тав мана чӗннӗшӗн. Тавах сана вӑхӑт тупса, май тупса ҫак ире телекуракансемпе пӗрле пуҫланӑшӑн. Мӗнле пурӑнатӑн-ха, Оля? Телекуракансем кирек ӑҫта ӑнсӑртран тӗл пулсассӑн та Оля Элеме ӑҫта кайса кӗнӗ? Оля Элеме ӑҫта тесе ыйтаҫҫӗ. Ман шутпа ҫакӑн пек ыйту пулать халь комментари ҫырсараҫҫӗ Оля хӑҫан ӗҫе тухан-ха тесе ҫыракансем. Тӗрӗссипе каласассӑн кун пек ыйтусем ман пата час-часах килетчӗҫ декрет отпускне кайсассӑн. Хӑҫан ир пулсан кӑларма каялла килетӗн тесе. Ой, телеэфира тухманни тӗрӗссипе каласассӑн 2 ҫул та ҫитсе пырать манӑн шутласассӑн питӗ нумай пек, анчах та хама вара пӗрре те туйӑнмарӗ ҫак. 2 ҫул хӑш вӑхӑтра иртсе кайрӗ, эпӗ сиссе те юлаймарӑм. Декрет отпускне кайнӑранпа ҫулталӑк ҫурӑ телеэфира вара эпӗ маларах тухма пӑрахнӑ. Ҫавӑнпа та 2 ҫул кунта эпӗ пулман, кунта сирӗн ҫӗнӗ студи, кунта сирӗн пӗтӗмпех ҫӗнӗлле, ҫав тери илемлӗ, ҫав тери кӑмӑллӑ. Тунсӑхлатӑп, ҫав тери тунсӑхлатӑп, туссем, чӑнах та питӗ эфира тухас туйӑмпа хӑш-пӗр чухне ҫунса пурӑнатӑп паянхи кунта. Апла пулсассӑн, кӗтекенсем телейлӗ теҫҫӗ, пирӗн телекуракансемпе кӗтмелли кӑна юлать, Оля. Шанатӑп. Нимех те хальлӗхе татӑклӑн калама пултараймастӑп паллах, анчах та ҫитес вӑхӑтра, тен, малашлӑхра пулӗ те. Каласа кӑтарт-ха, мӗнле пурӑнатӑн, мӗнле ҫӗнӗлӗхсем санӑн пурнӑҫунта? Ой, эпӗ питӗ лайӑх пурӑнатӑп. Ман чи пысӑк ҫӗнӗлӗх ӗнтӗ вӑл, паллах, ман юратнӑ тӗпренчӗк, ывӑл, кун ҫути курни. Ҫавӑнпа ӗнтӗ ҫыхӑннӑ ман телеэфиртан тухса кайни. Питӗ лайӑх пурӑнатӑп. Ҫӗнӗ кун манӑн унӑн йӑл-куллинчен пуҫланать. Ҫавӑнпа та эпӗ хама питӗ телейлӗ ҫын тесе шутлатӑп. Паян ӗнтӗ кӑшт иртерех вӑрантӑм, ытти чухнехипе танлаштарсассӑн. Манӑн ҫӗнӗ кун 6 сехет ҫурӑра е 7-ре пуҫланать. Паян вара 6-ра тӑрса килтӗм сирӗн пата. Халӗ шутлатӑп та, Дима, Маша, пӗлместӗп, эсир миҫере тӑратӑр, эпӗ вара кунта ӗҫленӗ чухне астӑватӑп, пуҫтарӑнса ҫакӑнта тӳрӗ эфира килсе ларас тесе 4 ҫурӑра тӑраттӑм. Эсир миҫере тӑратӑр, Маша, миҫере тӑратӑр? Ҫавӑн пекех, Оля. 4 сехет ҫурӑра мӗнле тӑма пултарнӑ-ши тесе шутлатӑп халь паян ирхине. Шутласа пыратӑп, тӗлӗнсе каймалла. Ҫав тери телейлӗ вӑхӑтсем, пурпӗрех хаваслӑ самантсем куҫ умне пырса килеҫҫӗ. Йывӑр пулнӑ пулсассӑн та, йывӑртарах пулнӑ пулсассӑн та, пурпӗрех эпир телейлӗ ҫапла вӗт-ха. Хаклӑ куракансемпе пӗрле ҫӗнӗ куна пуҫлама пултарни вӑл ман шутпа питӗ пысӑк телей. Эс ӗнтӗ ирхине ҫиччӗре вӑранса тӑратӑн, ир пулсан кӑварӑма пӑхма ҫапла вӗт телевизорпа? Ҫапла вӗт, Оля? халӗ. Тӗрӗссипе каласан, куратӑп сире, паллах, ир пулсан кӑларӑма час-часах ярса хума тӑрӑшатӑп. Анчах та пепке вӑл пӗр вырӑнта ларакан ача мар, ҫавӑнпа та яланах тимлӗн пӑхса ларма вӑхӑт ҫитерейместӗп. Анчах та пурпӗрех манса кайман ку кӑларӑм пирки, куракансем пирки те, сирӗн пирки те сире час-часах куратӑп. Питӗ илемлӗ эсир, маттурсем ҫав тери. Дима, пӑхса ларас килет, вӑл калаҫнине итлес килет ҫапла. Оля, атя, эс ертӳҫӗ, эпир хӑнара санпа. Ой, манса кайнӑ, манса кайнӑ. Каларӗ вӗт-ха, кӗҫех терӗ. Апла пулсассӑн тени пире те йыхравлӗ-ха. Питӗ кӑмӑллӑ чӑнласах та ҫепӗҫ, ачаш, илемлӗ, чӗвӗл-чӗвӗл чӑваш чӗлхилле янӑракан сассуна итлемешкӗн. Мӗнех, Оля, илтрӗн ӗнтӗ эпир телекуракансене ҫак эфирта пур ыйтӑва та сана пама ирӗк патӑмӑр. Вӗсем ҫывӑрмаҫҫӗ. Вӗсем пур-им-ха? Ҫапла, санӑн пурнӑҫупа кӑсӑкланаҫҫӗ. Апла пулсан ыйтар пулӗ, Дима. Ҫапла, акӑ Альбина юрату ҫырса хӑварнӑ. Эпӗ Ольга Элимене питӗ юрататӑп, тет. Тӗлӗнмелле ӑслӑ, пултаруллӑ, маттур чӑваш пики. Концертсем ертсе пынӑ чух сцена ҫинче те питӗ илӗртӳллӗ курӑнать. Вӑл калаҫнине, шӳтленине сехечӗ-сехечӗпе итлеме хатӗр. Манӑн та Ольгӑна ыйту парас килет. Килте ларса ача пӑхса ывӑнмарӑн-и? Анне пулма ҫӑмӑл-и е йывӑр-и? Ӗҫе тухас килмест-и? Тунсӑхлатпӑр сансӑр. Ӑнӑҫу сана, Ольга Элиме, тесе ҫырса хӑварнӑ Альбина. Альбина Васильевна, питӗ пысӑк тав сире. Питӗ илемлӗ сӑмахсем ҫырса янӑ. Ҫав тери кӑмӑллӑ, чӑнах та. Ыйту ҫине хуравлас-тӑк. Ывӑнмарӑн-и тесе ыйтнӑ. Ывӑнтарать. Паллах ӗнтӗ, пепке пур ҫынсем ӗнтӗ, ача пур ҫынсем. Дима, эсӗ мана питӗ лайӑх ӑнланатӑн. Тем тесессӗн те вӑл нумай вӑя туртса илет, ҫапла вӗт-ха, нумай тимлӗх, нумай вӑхӑт туртса илет тем тесен те. Ывӑнакан, ӗҫе тухас килекен самантсем паллах пулаҫҫӗ вӗсем. Хӑш-пӗр чухне каҫпа ача ҫывӑрса каять те, ҫавӑнта чей ӗҫсе ларнӑ вӑхӑтра шухӑша путатӑп, аса илетӗп хам телеэфира тухнине, радиоэфирсене тухнине, хамӑн ӗҫтешсемпе курса калаҫас килет. Тем тесен те ҫак туйӑмсем вӗсем хуҫаланаҫҫӗ. Тата пӗр самант пирки каласа парас килет манӑн сире. Аса илетӗп тенӗрен тӗлӗкре куратӑп, пӗлетӗр-и? Ҫак самант. Тӳрӗ эфирта ларнине. Тӳрӗ эфирта ларнине, ытларах чухне ҫывӑрса юлнине куратӑп. Тӗлӗнсе каймалла, кулса вилетӗп кайран хам аса илетӗп те. Хӑш-пӗр чухне эфирта пӗр-пӗр кӑлтӑк пулса иртнӗ самантсем ман тӗлӗке килеҫҫӗ темшӗн. Психологсем ахальтен мар-ҫке палӑртаҫҫӗ. Эпир чунра мӗнрен хӑратпӑр, мӗнрен хӑраса пурӑнатпӑр, ҫав самантсем тӗлӗкре вырӑн тупаҫҫӗ тесе. Чӑнах та ҫавӑн пек пулса тухать те. Е мӗн те пулин япӑххи пулса иртет, е мӗнле те пулин япӑх сӑмах каласа яратӑп тӳрӗ эфирта. Астӑватӑн пулӗ, Дима, эпӗ пӗрре ҫывӑрса юлнӑччӗ. Ма каларӑн-ха кун пирки эсӗ? Ой, вӑл мӗншӗн тесессӗн питӗ кӑсӑклӑ самант. Каласа парас килет, ҫак аса илес килет ман ҫак саманта. Маша, сана та каласа парас килет, телекуракансене те. Ун чухне эпир Димӑпа ҫак кӑларӑма пуҫарса янӑ кӑна. Пирӗн пӗрремӗш эрне пырать ҫапла вӗт-ха эпир ун чухне иккӗн санпа тухатпӑр. Ирхи 7 сехетре тӳрӗ эфира тухмалла пирӗн. Ман пата пӗр ирхине виҫҫӗмӗш кунхине питӗ лайӑх астӑватӑп, юнкунччӗ вӑл. Ман пата Дима шӑнкӑравлать. Дима шӑнкӑравлать те, алло, Элиме, эс ӑҫта тет. Эп калатӑп, килте тетӗп. Вӑхӑта пӑхатӑп та улттӑ иртсе 55 минут. Тепӗр 5 минутран пирӗн эфир пуҫланать. Ун чухне тем акӑрмалла, тем тумалла ларатӑп, ӑнланмастӑп, мӗн пулса иртет. Ӑнланатӑп-ха ӗнтӗ, чупса кайсассӑн пурпӗрех ӗлкӗрейместӗп. Тем тесен те ҫавӑн чухне будильник сассине эпӗ илтмен мар, ун чухне будильник темӗн, темшӗн ман юрламан. Ҫавӑнпа эпӗ ҫывӑрса юлнӑ, будильник сассине илтмен, ҫапла майпа пулса тухрӗ. Вара кайран ӗҫе чупса ҫитрӗм. Ун чухне вара пирӗн пуҫласа янӑ кӑна кӑларӑма, ҫавӑнпа та техника тӗлӗшӗнчен те кӑлтӑксем пулма пултараҫҫӗ-ҫке. Ун чухне оператор та темскер пулса иртнӗ, час тумастӑп халӗ. Вӑл та ҫывӑрса юлнӑччӗ. Вӑл та ҫывӑрса юлнӑччӗ, астӑвастӑп. Вара ун чухне эпир сакӑр сехетре тухрӑмӑр. Ну, ҫак самант вӑл ман шутпа паянхи кун вӑл питӗ кулӑшла самант. Ун чухне ҫӗр тӗпне анса кайма хатӗрччӗ вара эпӗ. Оля, ун чух эпӗ радиостудиреччӗ, ман патне кӗрсе макӑртӑн та эсӗ. Астӑватӑп чӑнах та. Ку ӗнтӗ яваплӑха туйса хӑвӑн ӗҫне пурнӑҫланипе ҫыхӑннӑ Эпир пурте пулӗ. ҫынсемех, эпир пурте чӗрӗ ҫынсем. Ҫапла вӗт-ха пирӗнпе темӗнле самант та пулса иртме пултарать ҫак пурнӑҫра кашни ҫынпа. Ҫапла, ыйтусем малаллах килеҫҫӗ. Малалла ыйтусем питӗ нумай. Оля, хатӗрлен. Зоя Яковлева ҫырать. Оля, пӗчӗк Артем ӳссен журналист пулас тесен килӗшетӗн-и тет. Артем сан ывӑлу Артем ятлӑ-и? Артем ятлӑ, паллах. Паллах, килӗшетӗп. Манӑн... Штам пӗлетӗр эсир? Мӗн ятлине, миҫе? Эп пӗлместӗп ун пирки. Халӗ Инстаграмра пӗтӗмпех паллӑ, Дима. Инстаграмра ларма вӑхӑт ҫук пуль-ха ӗнтӗ сан. Паллах, ман ывӑл мӗнле професси суйлас килет, суйлатӑр. Эпӗ нихӑҫан та пӗр сӑмах та каламӑп, нихӑҫан та чармӑп. Унӑн чунӗ ӑҫталла выртать, чунӗ ӑҫталла туртӑнать, ҫав енчен ӑна хавхалантарса кӑна пырӑп. Ман шутпа вӑл кирек епле ашшӗ-амӑшӗ те хӑйӗн пепкишӗн ҫапла шутласа пурӑнать те. Кирек епле суйласа илтӗр. Чи кирли ӑна килӗштӗр. Килӗшмен ӗҫре ӗҫлеттерес килмест. Ҫавӑнпа. Тата тепӗр ыйту килсе ҫитнӗ. Ырӑ ир пултӑр, Ольга. Сире валли ҫакнашкал ыйту. Мӗн вӑл сирӗншӗн телей? Пилӗк сӑмахпала каласа кӑтартсамӑр тенӗ. Пилӗк сӑмахпа. Чӑн малтанах ӗнтӗ вӑл манӑн манӑн ҫемье, вӑл юратнӑ мӑшӑр, ача, ҫавӑн пекех манӑн юратнӑ ӗҫ. Тата тепре. Тата тепре. Телей вӑл ҫут тӗнче пулӗ. Ҫак пурнӑҫра пурӑнни, кашни ҫӗнӗ куна пуҫлама пултарни, хаклӑ ҫынсем ҫумра пурри тата хӑвна юратни. Ак тепӗр самант палӑртас килет. Ҫак пурнӑҫра пир хамӑра юратмалла чи кирли. Хамӑртан пӗтӗмпех пуҫланать. Хамӑра юратмасассӑн пире никам та юратмасть. Хамӑра йышӑнмасан мӗнле пур эпир ҫапла. Эпир пурнӑҫра лӑпкӑн, канлӗн пурӑнма пултараймастпӑр ман шутпа. Ҫавӑнпа та хамӑра юратмалла, пурнӑҫа юратмалла. Тав хуравшӑн. Алина Николаева та иререх пирӗнпе. Салам, Ольга Элиме. Парнелетӗр илемне. Ачалӑхри хӑш куна тавӑраттӑр хаваспах. Ӑнӑҫу сунса сире парнелетӗп ҫак ире, тенӗ. Илемлӗ, илемлӗ ҫырса янӑ. Алина Николаева пирӗн яланхи куракан, яланхи радио итлекен, ӑна астӑватӑп. Хӗрӳллӗ салам сире. Ачалӑхри хӑш куна таврӑннӑ пулӑттӑн тесе ыйтнӑ. Ачалӑхри самантсене аса илес пулсассӑн манӑн куҫ умне тӳрех мӗнле самантсем тухса тӑраҫҫӗ. Асанне тӳрех куҫ умӗнче манӑн. Вӑл манӑн чи ҫывӑх ҫын пулнӑ тесе калама пултаратӑп пӗр иккӗленмесӗр. Унпа эпир кӑмпа пуҫтарма ҫӳренӗ яланах. Вӑрмана ҫавӑнпа та ҫак самантсем ман яланах асра. Ҫак самантсене тавӑрнӑ пулӑттӑм май килнӗ пулсассӑн паянхи кун. Тепӗр хут хуравшӑн тав тӑватпӑр. Тепӗр ыйтупа та паллаштаратӑп. Ырӑ ир пурне те салам, Оля, тесе ҫырать Наталья Новикова. Хӑвна икӗ сӑмахпа сӑнарласа пама пултаратӑн-и, тенӗ. Икӗ сӑмахпа йывӑртарах. Ольга Элиме. Пӗтӗмпех паллӑ. Икӗ сӑмахпа. Мӗнлерех ҫын-ши эпӗ? Эпӗ уҫӑ чунлӑ тесе калатӑп. Уҫӑ чунлӑ, тӳрӗ чунлӑ. Питӗ ҫынпа калаҫнӑ чухне шанма юрататӑп ҫынна. Вот ыттисенче мана ырӑ кӑмӑллӑх питӗ тыткӑнлать. Ҫапларах калама пултаратӑп тата мӗнле-ши эпӗ, пӗлместӗм. Мӗнле ҫынсем сана ҫак пурнӑҫра тарӑхтараҫҫӗ? А, мӗнле ҫынсем тарӑхтараҫҫӗ? Мӑн кӑмӑллӑ ҫынсене питӗ юратмастӑп. Сӑмса каҫӑртса ҫӳрекен, пуҫтахланса ҫӳрекен ҫынсене юратмастӑп. Пӗр енчен эпӗ ӑнланатӑп, мӗншӗн вӗсем ҫапла хӑйсене тытаҫҫӗ. Вӑл чун тӗпӗнче хӑйсене йышӑнманни ҫак япала мӑнкӑмӑллӑхра палӑрать. Ҫавӑнпа та ҫын вӑл хӑйне юратать пулсассӑн, ҫак пурнӑҫра вӑл хӑйне телейлӗ туять пулсассӑн нихӑҫан та пуҫ каҫӑртса ҫӳремест. Эпӗ ялан шутлатӑп, ҫак шухӑш патне пырса ҫитрӗм паянхи кун таранччен. Телейлӗ ҫын вӑл никама та ӑмсанмасть, никам ҫине те тарӑхмасть, ҫак пурнӑҫа юратса кӑна пурӑнать. Ҫавӑнпа та енчен те ҫынсем сирӗн ҫине тарӑхаҫҫӗ пулсассӑн, туссем, ӑнланӑр, вӗсем телейсӗр чунӗнче вӗсем ҫав самантра, ҫак хӑйсен тарӑху туйӑмне палӑртнӑ самантра вӗсем телейсӗр. Ҫапларах. Тавах хуравшӑн. Вӑт чӑнласах та паҫӑр палӑртнӑ пекех Ольга ҫине пӑхса калаҫса ларас килет. Ой. Пур ыйтӑва та шӗкӗлчес килет. Хаклӑ телекураканӑмӑрсем, аса илтерсе хӑваратпӑр. Пирӗн илемлӗхе хӑтлӑ студире Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ӗҫтешӗ Ольга Элеме. Оля, шӑпах та ҫак эрнене санран пуҫлани ман шутпа питӗ вырӑнлӑ. Ма тесессӗн, акӑ ӗнтӗ эпир ҫу тапхӑрне те кӗретпӗр. Ҫу пуҫламӑшӗнчех пӗтӗм ҫыхӑну пайӗнче ӗҫлекенсем. телекуракансем, ҫу уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче палӑртса хӑварас пулсассӑн, радиора тӑрӑшакансем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫу уйӑхӗ вӑл шкул саккипе сыв пулашакансемшӗн питӗ хӗрӳ тапхӑр. Ҫавӑнпа та ыйту хыҫҫӑн ыйту ҫуралать. Журналист профессийӗ пирки каласа кӑтарт-ха. Ман шутпа, эсӗ шкул саккипе сыв пулашнӑ хыҫҫӑн вӗрентекен пулма шут тытнӑ. Ҫапла, паллах ӗнтӗ, телекурав пирки эпӗ мӗн ачаран ӗмӗтленнӗ. Саккӑрмӗш класра астӑватӑп ҫак ӗмӗт ман чуна кӗрсе вырнаҫрӗ. Ҫапла пурнӑҫ ҫаврӑнса тухрӗ эпӗ журналистика факультетне вӗренме каймарӑм. Ун чухне тӗрлӗ лару-тӑрӑва пула Чӑваш патшалӑх педагогика университетне учитель пулма ӗнтӗ вырнаҫрӑм. Филологи факультетне пӗтернӗ эпӗ, Чӑваш филологи факультетӗнче ӑс пухнӑ. Ун чухне шутлама та пултарайман эпӗ радио, телекурав пирки. Ҫапла, мӗнле каламалла, пурӑннӑ ӗнтӗ. Учитель пулма тӳрех калатӑп, нихӑҫан та шутлама та пултарайман. Ман учитель пулас та килмест. Паянхи кун та татӑклӑн калама пултаратӑп. Эпӗ манран учитель пулмасть. Мӗншӗн тесессӗн вӑл ман чунра ҫук вӑл. Чун тӗпӗнче ҫук пулсассӑн эсӗ нимӗн те тӑваймастӑн, вӑл ӗҫе эсӗ йӗркеллӗ пурнӑҫлаймастӑн. Ҫапла пурӑннӑ эпӗ, шутлама та пултарайман, хамӑн ӗмӗте пурнӑҫлаймастӑп пуль тесе кулянаттӑм. Кайран ӗнтӗ тӑваттӑмӗш курса ҫитсессӗн пурнӑҫ ҫапла ҫаврӑнса тухрӗ. Тӑван радио уҫӑлнӑ кӑна ун чухне, тӑван радиона редакторсем кирлӗ пулнӑ. Ҫапла майпа Ксения Алексина, пурте паллатӑр, пурте пӗлетӗр лайӑх. Вӑл пирӗн пата килчӗ те факультета тӑван радиора ӗҫлеме пултаракан пикесем кирлӗ тесе. Ҫапла майпа ҫаврӑнса кайрӗ. Вара эпӗ ҫӳреме пуҫларӑм. Кайран эпир Вадим Кирманпа пӗрле ирхи салам кӑларӑм ертсе пыма пуҫларӑмӑр. Вот, паянхи кун эпӗ ҫакӑнта вӑй хуратӑп. Мӗн калам... Аха, эпӗ ларатӑп. Мӗн калама пултаратӑп? Пурнӑҫра ҫав тери мӗн ҫинчен те пулин ӗмӗтленетӗн пулсан, чунра пурӑнать пулсан, эсӗ ӑна каламастӑн пулсассӑн та никама та, вӑл сан чунра пурӑнать эсӗ, чунра ӑнтӑлса ӑнтӑлатӑн патне, ӗмӗтленетӗн, хӑвна куратӑн эсӗ ҫав вырӑнта. Вӑл пурнӑҫланать, пурнӑҫ хӑех илсе ҫитерет. Ҫавӑнпа та нимӗн тума та кирлӗ мар тӗрӗссипе каласан, чи кирли хытӑ-хытӑ ӗмӗтленмелле. Нихӑҫан та хӑвӑн ӗмӗте сан сутмалла мар, пӑрӑнмалла мар ҫак ҫул-йӗртен. Пурнӑҫ ҫаврӑнса тухӗ. Эп, Мария, хама паян ҫак эфирта психолог патне ларнӑ пек туятӑп. Ахальтен мар, Дима. Пирӗн консультацисемпа Оля консультаци ирттерет. Ахальтен мар, Дима. Эпир Ольӑпа кӳршӗсем, эп ӑна питӗ лайӑх пӗлетӗп. Вӑл психолог канашӗ кӑларӑм та ертсе пыратчӗ-ха. Декрет отпускне кайиччен тӑван радиора. Тӑван радиора тенӗрен, тӑван радио вӑл санӑн чӗрере тем пысӑкӑш вырӑн йышӑнакан юрату темелле пулӗ. Сӑмахран, декрет отпускӗнче те алӑ усса лармастӑн-ха. Телекуракансем кулянаҫҫӗ, ывӑнмарӑн-и? Декретра ларса теҫҫӗ. Никам тесе ачапа чупса ҫӳренине палӑртмасть. Альбина Васильевна та ыйтнӑччӗ, ывӑнмарӑн-и? Ӗҫе тухас килмест-и? Манран ҫакӑн пек ыйту ыйтсан эп пӗлетне мӗнле хуравлаттӑмччӗ? Ҫук, ывӑнман, эпӗ ывӑнман. Ҫакӑн пек хуравлаттӑмччӗ. Ҫывӑрас килет чӑнах та. Паллах ӗнтӗ, ывӑнман тесе каламалла пулӗ ӗнтӗ. Ывӑнма тӗрӗссипе каласассӑн вӑхӑт та ҫук ачапа. Яланах эсӗ васкавлӑ лару-тӑрура пурӑнатӑн. Тем тесен те эпӗ пӗр вырӑнта лармастӑп, мана пӗлекенсем пӗлеҫҫӗ. Эпӗ акӑ ӗнтӗ халӗ пирӗн концертсен сезонӗ пӗчӗккӗн иртсе пырать. Концертсем йӗркеленӗ. Ман упӑшка концертсем йӗркелет, пурте пӗлеҫҫӗ. Ҫав концертсене ертсе пынӑ эпӗ, ҫавӑнпа та вӗсене хатӗрленесси, концертсене тухса ҫӳресси, вӑл пурпӗрех вӑхӑт йышӑнать, вӑл ҫавӑнпа та килте ларман. Тата ҫавӑн пекех нумай пулмасть кӑна ӗнтӗ Февраль уйӑхӗнче эпир Вася Васинпа пӗрле Тӑван радиора FM тӗлпулу ятлӑ радиошоу йӗркелесе ятӑмӑр. Вӑл пирӗн эрнере пӗрре тухакан кӑларӑм. Тунтикун шӑпах вӑл паян. Каҫхи 5 сехетрен ҫиччӗччен вӑл пирӗн 2 сехет. Кунта ӗнтӗ эпир ку вӑл кӑмӑл-туйӑма ҫӗклемелли кӑларӑм. Ӗҫ кунӗ хыҫҫӑн, йывӑр ӗҫ кунӗ хыҫҫӑн радио ҫутса киленме пултараҫҫӗ пирӗн радио итлекенсем. Кунта ӗнтӗ кӑларӑмӗ пирки кӑштах тӗплӗнрех калас пулсассӑн, Эпир паллӑ ҫынсене чӗнетпӗр те хамӑр пата. Хӑнана ҫак ҫынсемпе тӗплӗнрех паллаштаратпӑр. Вӗсем пултарулӑхӗпе мар, мӗншӗн тесен пултарулӑхӗ пирки эпир пурте пӗлетпӗр темелле. Кунта ытларах эпир кулленхи пурнӑҫӗпе паллаштаратпӑр. Мӗн юратаҫҫӗ вӗсем, мӗн тӑваҫҫӗ вӗсем, мӗнле вӗсем ирттереҫҫӗ хӑйсен пурнӑҫне, мӗн ҫиме юратаҫҫӗ, мӗнле тумланаҫҫӗ тата ытти те. Ҫакӑн пек вак-тӗвек кулленхи ыйтусене тапрататпӑр та ҫапларах кӑларӑм. Ҫавӑнпа та килте лармастӑп. Тунсӑхламастӑп. Тунсӑхламастӑп. Пурпӗрех хама валли ӗҫ пур манӑн. Ҫакӑн пек уҫӑ калаҫушӑн тав тӑвас килет. Телекуракансен кӑмӑлӗсене хӑварар мар-ха, вӗсем тата ыйту ӑсатнӑ. Салам, Ольга Элиме. Эсир пӗрремӗш эфира хӑҫан тухнине астӑватӑн-и? Эсӗ хӑш районта ҫуралса ӳснӗ тата мӗн вӗренсе пӗтернӗ? Эсӗ мӗншӗн Элиме тенӗ хӑвна? Сана малашне те ӑнӑҫу сунатӑп. Часрах эфирта тепре курасчӗ тенӗ Надежда Рябукова. Тавтапуҫ ыйтушӑн. Эпӗ Тӑвай районӗнчи Тӑрмӑш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Аттепе аннене хӗрӳллӗ салам. Вӗсем халӗ мана пӑхаҫҫӗ. Каларӑм ӗнтӗ, Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ пӗтернӗ эпӗ, чӑваш филологи факультетне пӗтернӗ. Мӗншӗн Элиме тесе ыйтнӑ, мӗншӗн Элиме? Тӑван радиона вырнаҫсассӑнах манӑн хамӑн хушамат Михайлова, Ольга Михайлова пулнӑ эпӗ, халӗ ӗнтӗ Кузнецова. Эфира манӑн темӗнле урӑхларах тухас килетчӗ. Михайлова вӑл интереслӗ мар пек туйӑнатчӗ мана, ҫавӑнпа та хампа урӑхларах енчен паллаштарас килетчӗ. Мӗнлерех хушма ят илмелле-ши тесе нумай пуҫа ватрӑм ун чухне. Кайран интернета кӗрсе кайрӑм та чӑвашла хӗр ячӗсем шыраса тупрӑм та, ҫавӑнта шыракаларӑм та. Кайран Элиме ят ман куҫ тӗлне пулчӗ тӳрех. Вара кайран унӑн тӗшшине пӑхса илем-ха терӗм, мӗне пӗлтерет вӑл. Вӑл унӑн пӗлтерӗшӗ нумайччӗ. Элиме вӑл тӳрӗ чунлӑ, калаҫма юратакан, вӑл сӑпайлӑ тенине пӗлтеретчӗ. Чи палӑруллӑ самантсенче «О, эпӗ ҫавӑн пекех-ҫке!» тесе шутларӑм та. Ҫапла майпа Ольга Элиме пулса тӑтӑм. Пӗрремӗш эфир пирки тата астӑватӑн? Аха, питӗ лайӑх астӑватӑп. Пирвайхи эфир пирки. Малтанах саламсен кӑларӑмне ертсе пынӑ пӗрремӗш эфир вӑл пӗччен тухман эпӗ. Вӑл вӑхӑтра тӑван радиона тепӗр каччӑ ҫӳретчӗ. Ҫавӑн пекех хатӗрленӗ пире радиона тухма унпа пӗрле тухнӑ эпир. Сасӑ чӗтретчӗ, алӑсем ак ҫакӑн пек чӗтретчӗҫ. Мӗн тумаллине пӗлместӗн, мӗн калаҫмаллине пӗлместӗн, кашни сӑмахне ҫырса хунӑ темелле. Ҫапла питӗ хумхануллӑ вӑл пӗрремӗш эфир, вӑл ман шутпа вӑл кашни ҫыннӑн пурнӑҫӗнче сирӗн те ман шутпа ҫавӑн пекех. Астӑватпӑр, аха. Аха, питӗ лайӑх астӑватпӑр, вӑл яланах асра юлакан самант. Ҫавӑнпа та питӗ хӑраттӑмччӗ. Тавах хуравсемшӗн тата калаҫас килет, ҫапах та вӑхӑт йӗппи малаллах пиртен ирӗк ыйтмасӑр шӑвать. Хӑш ыйтӑвӗ пуринчен ытларах килӗшрӗ? Вара эпир кам ҫӗнтерӳҫӗ пулса паянхи парнене тивӗҫнине палӑртӑпӑр. Ай, мӗнлерех ыйтусем пулчӗҫ-ха унта, халӗ астумастӑп та йӗркеллӗ. Апла пулсассӑн, тен, кӑштах кӑларӑм хыҫҫӑн канашлӑпӑр, вӗсем патне хӑйсем патне ҫырса ярӑпӑр. Ҫапла вӗт? Ҫапла, айтӑр ҫапла тӑватпӑр. Паянхи ир пирӗн тӗпелте Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ӗҫтешӗ, Тӑван радио редакторӗ Ольга Элиме пулчӗ. Оля, сана тав сӑмахӗ калас килет. Сана курма та, итлеме те яланах хавас, чӑнласах та. Вот тата тен, санӑн тепӗр пӗлӳ илмелле тесе паян сӗнӳ парас килет пирӗн Димӑпа, психолог профессийӗ. Ертсе канашӗнче атя Элимепе уйрӑм рубрика тӑватпӑр пулсан кӑларӑмра. Психологи консультацийӗ. Оля Элиме. Ма тесессӗн чӑнласах та калаҫма, ҫакӑн пек шухӑшсене, пурнӑҫа юратнине курма ҫав тери кӑмӑллӑ. Малашне те ҫакӑн пек пурнӑҫа юратса Хамӑр пек лайӑх кӑмӑллӑ, ырӑ кӑмӑллӑ пулса радио итлекенсене, телекуракансене савӑнтармалла пултӑрччӗ. Ҫемьере те, юлташсем хушшинче те, пурнӑҫра та санӑн пӗтӗмпех лайӑх пултӑр. Пирӗн телекуракансене сывпуллашнӑ май эсӗ мӗн сунатӑн-ши? Питӗ пысӑк тав сӑмахӗ сире ҫакӑн пек илемлӗ сӑмахсемшӗн. Мӗн сунас килет манӑн? Чӑн малтанах ӗнтӗ, паллах, телей сунатӑп сире. Хаклӑ куракансем, ҫак пурнӑҫра телей вӑрттӑнлӑхне тупмалла пултӑрччӗ сирӗн. Кашни кун хӑвӑра телейлӗ туйӑр. Тӗрӗссипе, телей вӑл хамӑр ҫине пӗлӗтрен таҫтан персе анасса кӗтсе лармалла мар, вӑл пирӗн чунра пурӑнакан туйӑм. Ҫавӑнпа та ҫак туйӑма сирӗн кашни кунах вӑратмалла пултӑрччӗ. Хаклӑ, ҫывӑх ҫынсем сирӗн яланах ҫумра пулччӑр. Сывлӑх пултӑр чи кирли тата хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм. Ҫакӑн пекех. Хаваслӑ кӑмӑл-туйӑмпа сирӗн кашни ҫӗнӗ куна пуҫламалла пултӑр. Ир пулсан кӑларӑма малашне те курмалла пултӑр. Сире пысӑк тав, Дима, Маша, питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ сирӗн патра хӑнара пулма. Ҫав тери илемлӗ эсир, ҫав тери хаваслӑ эсир. Татах та тӗл пулӑпӑр-ха тесе. Тата пирӗн пирки кала-ха, мӗн те пулин тата кала-ха. Ҫав тери илемлӗ, ырӑ кӑмӑллӑ, сӑпайлӑскерсем эсир халӑха вӑрататӑр, хаваслӑ кӑмӑл парнелетӗр. Хӑвӑр та сирӗн хӑвӑрӑн та ҫапла пулмалла пултӑрччӗ. Эсӗ мана мӗн чухлӗ илемлӗ сӑмах каларӑн, Маша. Сирӗн пурнӑҫра та ҫавӑн пекех пултӑр. Ҫемьере килӗшӳ, ӑнлану, юрату хуҫаланччӑр. Ҫемьере, ҫемьере йӗркеллӗ пулсан, ҫемьере лӑпкӑ кӑмӑллӑ пулсассӑн вӑл ытти ҫӗрте те, пурнӑҫра та, ӗҫре те пӗтӗмпех аван йӗркеленсе пырӗ. Ҫапла вӗт-ха. Кашни тунти куна Ольга Элемене чӗнмелле. Эсӗрни кӑмӑллӑ Эпӗ пӗрре те хирӗҫ мар, пӗрре те хирӗҫ мар. Вӑл эрнере пӗрре каҫпа тунти кун килет, апла урӑх кун суйламалла пулӗ. Дима ытла йывӑр ан пултӑр тесе тепӗр хут чӗререн чунтан тав тӑватпӑр. Телекураканӑмӑрсем Ольга Элеме суннӑ пур ӑшӑ сӑмах сирӗн пурнӑҫра та кун ҫути куртӑр тесе палӑртатпӑр. Ҫак эрне тухӑҫлӑ пуҫлантӑр, ырӑпа вӗҫлентӗр. Паллах, кашни кун ума лартнӑ тӗллевсене сирӗн пурнӑҫламалла пултӑр. Ҫакӑнпа эпир ир пулсан кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Ҫак кӑларӑма ертсе пыраканӗсем эпир пултӑмӑр. Дмитрий Вирьялов тата Мария Шагарова тепре тӗл пуличчен, юлташсем. Чипер.